Good morning, viewers. Hope kuri ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji morning laga update tu shuru kuribo. Moi khan bishi jun para rukhi na aha laga FIFA World Cup 2026 etu laga final match hoile kali Monday morning te 12:30 AM ena kheli na ahibole ase. Etu ke tu hoile Spain aro Argentina country khilibole ase. Etu tu hoishe koile tu USA laga New Jersey Stadium te khilibole ase koina ena koa ase. Match starting tu hoishe koile tu Monday morning 12:30 AM para start kurina ahibole ase. Hoile bi closing ceremony tu hoile Indian timing hisab te aji rati, Sunday rati 11 PM para saishe koile tu closing ceremony bi live ahina thakibole ase koina ena koa ase. Etu tu kote sabole ase ena koishe koile tu apni khan para FIFA World Cup match hoile kuntu apps te nohole tu kuntu website te sai ase, etu ke saishe koile tu FIFA World Cup laga closing ceremony tu tate hi live stream kurina thakibole ase koina ena koa ase. So etu FIFA World Cup 2026 laga final match Argentina aro Spain khila laga opor te main referee tu kun thakibole ase ena koishe koile tu tai la naam tu hoile Slavko Vincic koina ase, aro tai tu hoile Slovakian manu ase koina ena koa ase. Matlab tai tu hoile European continent te belong kura laga ekta manu ase koina ena koi ase. Etu FIFA World Cup 2026 final match te referee kuribo nimite Slavko Vincic te announce kura piche te bishi manu para tu hoile Argentina football team khan laga opor te ekta doubt nohole tu ekta nightmare ase koina consider kurina thaka tu dikhibole pari ase. Etu tu ki karne ena koishe koile tu apni khan para jana khan para tu jani thakibo ki 2022 te Argentina para first match Saudi Arabia logote khila time te Argentina loss hua la tu thakise. Etu match te main referee karne tu hoile etu Slavko Vincic thakise koina ena koa ase. Matlab etu Slavko Vincic para tu hoile Argentina khila ke first time etu time te main referee banaise, hoile bi etu match tu hoishe koile tu Argentina country khan para harise koina ena koi ase. Hoile bi moi khan para jana nishina 2022 laga FIFA World Cup tu hoile Argentina khan para jiti loa la tu thakise. So etu bar bi tu hoile Argentina laga final match te etu same manu tu hoile main referee karne thakibole ase koina ena koa ase. So viewers, apni khan bi kuntu country te support kuri ase nohole tu FIFA World Cup 2026 tu hoile kuntu country para jitibole ase, Spain na Argentina para jitibole ase koa tu hoile apni khan para comments te koi dia paribo. Aro moi para kuntu country te support kuribole ase nohole tu kuntu country te support kuri ase ena koishe koile tu moi para support kura country tu hoile puila para hari ja la tu thakise. So etu para tu hoile etu bar laga final match te tu moi kuntu country te bi support nokuribo, hoile bi hope and believe kuribo ki etu bar laga FIFA World Cup 2026 tu hoile Spain country para jitile bhal koina ena hope kuribo. Iranian State Control News Agency para jua kali Saturday din te koa hisab te Friday rati aro Saturday morning te US khan para Iran laga South Region Hormozgan koa jaga te attack kurina strike kurina tu hoile at least tin jun manu ke morai dise aro aat jun manu ke jokhom kuri dise koina ena koa ase. Aro tai khan same news channel para tu koi ase ki South Iran jaga te bi tu hoile bishi jaga te explosion matlab strike kura laga awaz tu hunibole parise koina ena koa ase. Iran khan para tu koi ase ki US khan para Iran country te etia strike kurina thaka, attack kurina thaka, ahibole laga din te bi ena continue kurina rakhise koile tu Iran country khan para tu hoishe koile tu full scale offensive operation shuru kuri dibole ase koina ena koa ase. Full scale offensive operation ena koishe koile tu Iran country khan para tu hoile kuntu country te nohole tu kuntu region te target kuri ase, etu khan ke tu hoile ek din te iman maribo, ek din te iman maribo, etu nishina narakhi na tu hoile sida tai khan para kiman maribole pari ase etu tu hoile khushi para maribole ase. Aro tai khan para tu hoishe koile tu etu country para tai khan ke marile he wapas ghurabo ena nohoi na tu hoile kuntu country te US laga military base hobi nohole tu US laga alag dangor infrastructure khan Middle East laga alag alag country te thaki na thaka khan etu khan ke tu hoile eku warning nukurina sida mara mari tu shuru kuri dibole ase koina ena koa ase. Iranian Revolutionary Guard Corps khan para toh koa ase ki jua kali Saturday din te tai khan para toh hoile Strait of Hormuz jaga te aha laga charta ships te rokhai dise koina ena koa ase. Tai khan para toh koi ase ki etu Strait of Hormuz jaga te hi jua kali Saturday din te duita oil tanker toh hoile tai khan para Iran khan para rokhai dia ke namani na jai ja toh hoise koile toh Strait of Hormuz jaga te Iran khan para lagai dina thaka mines, matlab bomb fitting kuri dina thaka etu khan ke lagi na toh hoile duita oil tanker bi ena phati jaise koina ena koa ase. Tai khan para toh koa ase ki etu duita oil tanker toh hoile US khan para pathai dia la toh thakise koina ena koi ase. Hoile bi US khan para toh hoile etu tai khan laga duita oil tanker te Strait of Hormuz jaga te phati jaise koa toh hoile ekta misa ase, nohole toh ita tak eku confirmation nai koina ena koa ase. Par hoi ja mohina te June 24 te Venezuela country te ekta dangor earthquake aha la toh thakise. Etu earthquake te kiman manu muri jaise koa toh hoile confirmation nukuri na thaka toh hoile jua kali Saturday din te Venezuela National Assembly laga chief Jorge Rodriguez tai para toh hoile Telegram te post kurina likha la toh thakise ki etu Venezuela te June 24 te dangor earthquake aha para toh hoile Venezuela laga 5069 manu ke morai dise koina ena koa ase. Hoile bi ita tak tai para toh hoile iman maiki aro iman mota morai dise koa laga figure toh nadi nai, ena sida iman manu ke morai dise koina ena update kura toh thakise. Recently, 13 July te Nagaland Chümoukedima A te ekta bomb blast hoina tate ekjon Assam Rifles ke morai dia aro panchjon manu ke jokhom kuri dia la toh thakise. Etu khan laga opor te July 17 te the Commissionerate of Police Dimapur para toh announce kuri ase ki etu case laga opor te related kurina kuntu manu para information dibo etu khan ke toh hoile cash rupees 50,000 dibo koina ena koa la toh thakise. Etu toh hoise koile toh etu bomb fitting kura nohole toh etu bomb kunba blast kurise koa laga opor te information jani na ase nohole toh etu manu ke dikhi ase ena koise koile toh etu khan laga details nohole toh etu khan laga information police te submit kurise koile toh apni ke rupees 50,000 poisa para dibole ase koina ena koa ase. Aro police khan para toh koi ase ki kuntu manu para hoile bi etu bomb blast kura laga opor te related nohole toh etu manu para blast kurise koa laga opor te information dise koile toh apni laga details nohole toh identity toh hoile bahar te nolabole ase koina ena koa ase. So etu laga opor te police khan para toh hoise koile toh yate apni khan para screen te bi dikhibole pari ase, number duita dina ase, etu duita number te call kura paribo nohole toh WhatsApp kura paribole ase koina ena koa ase. India laga BJP led NDA government khan para toh hoile ekdam dangor biya kam kuri dia la toh thakise. Etu toh hoise koile toh moi para bi update kurina aha laga ase ki Delhi laga Jantar Mantar te activist aro educator Sonam Wangchuk toh hoise koile toh hunger strike kurina aha la toh thakise. Etu toh hoile khali ek din dui din ekla nohoina par hoi ja laga 20 days para ena hunger strike kurina aha la toh thakise. Etu toh hoise koile toh misa misi para nohoina NEET question paper leak kuri dia laga opor te bishi student khan muri ja la toh thakise. So etu para toh hoile India laga Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign kuri dibo lage koina hunger strike kurina aha la toh thakise. So etia toh hoile jua kali Saturday din te 21 days hunger strike kura laga pungji ja toh thakise. Hoile bi ekta shocking nohole toh BJP government para ekta galti kam kuri dia toh ki ase koile toh tai khan para toh hoise koile toh Jantar Mantar te Sonam Wangchuk hunger strike kurina thaka jaga etu ke aina toh hoile chupu justi para Sonam Wangchuk toh hoile hospital te loina jai jaise koina ena koa ase. Matlab hunger strike kurina thaka toh hoile chupu justi para hatai dina hospital te loi jaise koina ena koa ase. Etu loi ja piche te Delhi laga police khan para nohole toh Central Police khan para toh koa ase ki tai khan para Sonam Wangchuk te hospital loi ja toh hoise koile toh Delhi High Court para tai khan te Sonam Wangchuk laga opor te bhal para saina rakhibi koa karne etu order kura karne hi tai khan para Sonam Wangchuk toh hoile hospital te loi ja ase koina ena respond kura la toh thakise. Aro report pai hisab te etu hospital bi toh hoile private hospital te nohoina government hospital te loi jaina ase koina ena koa ase. Sonam Wangchuk te chupu justi para police khan para hospital te loi ja piche te Cockroach Janta Party laga founder Abhijit Dipke para announce kura thakise ki Jantar Mantar te boina tai para bi aru hunger strike kura suru hobole ase koina ena koa ase. Matlab tai bi toh hoile Sonam Wangchuk para bhat nakhai na fasting loina thaka nishina Abhijit Dipke bi ena kurina ahibole ase koina ena announce kura la tu dikhise. Aru kita jua kali sam te Abhijit Dipke para protester khan ke aru Cockroach Janta Party laga manu khan ke kotha kurina thaka time te Jantar Mantar te ekta drama create hua tu dikhibole parise. Etu tu hoise koile tu kita Abhijit Dipke para kotha kurina thakise, etu time te tu hoile ekta maiki aina Abhijit Dipke laga opor te pen laga ink para phekaise koina ena koa ase. Apni khan yate picture te bi dikhibole pari ase. Ena pheka piche te bishi manu jama kurina toh hoile etu maiki ke toh thuribole parise koa ase. Hoile bi etu maiki para ki karne phekaise nohoile toh ki galti thakise nohoile toh kuntu party laga supporters khan ase, etu khan toh hoile eku details najani na ase koina ena koa ase. West Bengal laga former Chief Minister Mamata Banerjee para toh koa thakise ki Sonam Wangchuk laga health aru well-being laga opor te tai bi bishi concern kuri ase koina ena koa la tu dikhise. Tai para koa ase ki Sonam Wangchuk para toh hoile ekta kam ekla mangise koina ena koa ase. Hoile bi etu kam te toh hoile central government para fulfill kuribole para nai koina ena koa la tu dikhise. Mamata Banerjee para toh koa ase ki democratic country ekta te toh hoile etu nishina peaceful protest kura ke toh silent napoi jaina, chupchap napoi jaina, etu ki reason karne protest kuri ase nohoile toh ki kuribo lage koa laga opor te toh hoise koile toh central government aina log kurina kotha kuribole laga ekta ase koina ena koa la tu dikhise. Aru Mamata Banerjee para bi koa ase ki Sonam Wangchuk toh hoile government hospital te loi jaina ase aru India laga government hospital toh kiman tak biya ase sob para jani ase. So etu para toh hoile Sonam Wangchuk te toh hoise koile toh private hospital te shift kuribole lage koina ena koa la tu dikhise. Sonam Wangchuk te hospital te loi jabo nimite aha laga police aru doctor khan para toh koa thakise ki tai khan para etu kam kura toh hoise koile toh Delhi High Court para tai khan te order kura thakise koina ena koa la tu dikhise. So etu laga opor te respond kurina Sonam Wangchuk laga maiki Gitanjali J Angmo tai para toh koa ase ki Delhi High Court para central government aru Delhi state government khan ke Sonam Wangchuk laga medical test hoile hodai din loina thakibi koa toh hoile hospital te chubujusi tanina loi jabi koa toh thaka nai koina ena koa ase. Gitanjali J Angmo para toh koa ase ki Delhi High Court para toh hoile hodai din Sonam Wangchuk te medical test lobi enai koa laga thakise koina ena koise. Aru tai para koa thakise ki Sonam Wangchuk te government hospital te loi ja piche te Sonam Wangchuk te toh hoile treatment kurina nai koina ena koa la tu thakise. So etu para toh hoile Sonam Wangchuk laga maiki Angmo para toh hoise koile toh letter likhina send kura thakise. Etu letter te tai para toh hoise koile toh Sonam Wangchuk laga digital aru physical health report dibi koina ena demand kurina letter likhina hospital te send kura tu dikhibole parise. Aru Sonam Wangchuk laga maiki Gitanjali J Angmo tai para toh promise kura thakise ki July 20 te Sonam Wangchuk para lead kurina Cockroach Janta Party etu khan toh hoile protest kurina parliament laga side phale berai na jabo nimite plan kurina ase. So etu time te Sonam Wangchuk toh hoile hospital para release kuri dia nai ena koise koile toh tai para lead kurina etu protest march toh hoile parliament bitor te ena jabole ase koina ena koa la tu thakise. Indian National Congress khan para bi toh hoile BJP party khan te attack kurina koa la thakise ki India toh hoise koile toh dunia logote sabse dangor wala democracy country ekta ase, hoile bi etu nishina country ekta toh hoise koile toh undemocratic nohoile toh anti democratic hoina rule kuri ase koina ena koa la tu thakise. Etu toh hoise koile toh BJP para lead kura NDA government khan para peacefully protest kurina thaka Sonam Wangchuk te jubujusti para hospital te loi ja laga opor te react kurina Congress party khan para ena koa tu thakise. The National Testing Agency, NTA khan para toh hoile NEET re-exam dia laga result toh hoise koile toh par hoi ja Thursday din te announce kura la tu dikhise. Etu exam te toh hoile nearly 20 lakhs para bi opor manu para exam appear kura thakise, hoile bi etu ke pass hua toh hoile 11.21 lakhs manu nishina pass hoise koina ena koi ase. Maharashtra laga NCP-SP, Nationalist Congress Party, Sharad Chandra Pawar, etu khan toh hoile NDA nohoile toh BJP logote alliance hoi jabole ase koina bishi kotha kurina aha laga opor te BJP nohoile NDA khan para toh koa thakise ki NCP-SP etu khan toh hoile NDA nohoile toh BJP te alliance hobole mon jai ase ena koise koile toh tai khan toh hoile NCP laga ekta unified part loi nai tai khan toh alliance howa paribo koina ena koa la toh thakise. BJP high command khan para toh koi ase ki tai khan logote alliance howa piche te BJP khan logote biswas nukurina nohoile toh NDA khan logote biswas nukurina ena khan toh hoile eku kurina thakibole mon nai. Etu para toh hoile alliance hoise, etu matlab toh hoile directly BJP te biswas kurina nohoile toh NDA te biswas kurina hoi jabo lage koina ena koa la toh thakise. Aji laga update toh eman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.